Аліса, глядзі, сцягі з Беларусі прыехалі. О, клас! Это моя земля, уже спокон веков. Ворог больш ніколі не трапіць на порог. Это моя земля, вырашыў так Бог. Жыве Беларусь у маім вялізным сэрцы. Жыве Беларусь, ёй ніколі не памерці. Жыве Беларусь, ёй жадаем лепшай долі. Жыве Беларусь і будзе жыць, як не жыла ніколі. Будет также делиться со всеми другими ассоциациями белорусов во Франции. Поэтому это наш общий флаг всех белорусов во Франции. Ура! Дзякую. Света президент! Света! Света! Света!